Allora, uno, due, tre, quattro, cinque Cinque Sei Ma è la peppina di Mallorca Oh no Ok Uh, attenzione, lì, lì, lì Ci servono quei colpi piccoli Madonna, ma tutte mitragliette E che è? Via! Ahia, c'è qualcuno Madonna, l'ho devastato Pure te, mitraglietta, ma che è qua? Cosa delle mitragliette? No, no, scendi, scendi, scendi Amico mio, pussa via Via! Via! Ma pure te mitraglietta? Ma tutte queste mitragliette? Ma che è? Oh Pronto Ma che c'è una modalità? Guarda! Guarda quante cacchie di mitragliette Ma è una modalità normale o qualche modalità tipo solo mitraglietta? Vabbè Vorrebbe essere finiti, teoricamente Ce ne siamo fatti, non tutti, tre Pure qui mi servirebbe un po' un passo Se vuoi darmelo, eh Qui c'è? Qui non è lootato, vai Ok Attenzione, si picchiano Si picchiano Sopra la casa? Qui è lootato? Non è lootato qui Vai, non è lootato Oh, dammi un pompa Ok Perfetto Che culo Ehm Oh, cazzo Vabbè, intanto facciamoci questo scudone Ragazzi, tre scudini o uno scudone? Adesso prendo questo, dai Ma chi è che si spara? Là E dimmelo prima, no? Perché forse ce ne sta uno in casa e l'altro dietro la casa Andiamo, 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 andiamo Anzi no Lo facciamo così Dove è andato? Eccolo Meno male ragazzi, meno male che la pippa Ok, l'ho visto Eccidua però, eh Mi hai fatto male Aspetta, allora a suo punto Meglio così Andiamo a prendere lo scudone da 50 Era Anna questa E qua invece ho trovato Quell'arte Come si chiama? Anna, eh? Giorgio Mi sbaglio si chiamava Ma ragazzi, dai, 5 kill Oh, come al solito Oh, facciamo sempre Così tante kill Eh, Giorgino, vero? Ah, mi ricordavo bene Facciamo sempre 5 kill Oh, ma non ne vinciamo mezza È incredibile Andiamo verso il borgo, che dire? Andiamo verso il borgo, vai Minchia, lì c'è uno Eh no, ma non ci vado Andare praticamente è morire Attenzione Attenzione perché Madonna quelli lì come costruiscono, ragazzi Madonna quelli lì come costruiscono Madò Uh E che No, ragazzi Costruiscono troppo Ma andava Oppure Sapete cosa potrei fare? Ahia, questo è bravo, eh Mi ha fatto male, forse Ahia, da dietro Mortango Goliari tua Via Eh, te pigliassi una cagarella spruzzo Adesso Eppure è più tardi No, 123 no, eh Minchia, ci dovevi morire Ok Minchia, ragazzi Misuro, tipo, tantissimo Le mani Eh, vai Pia tutto questo Scendi giù No, ha giampato uno No, sta lì sopra Ma porca vacca È incredibile Me ne posso andare? Ah, se riesco, ragazzi, me ne scappo, eh Mi interessa Però non vorrei rischiare Via, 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 via Pussa, via, pussa, via, pussa, via Non mi interessa, non mi interessa C'è chi non fa niente, ragazzi Oh Ma perché mi si blocca? Ah, bello Ah, bello Bola a basso Boh, l'hai capito Madonna C'è un altro Ma è una bucaiola Addio Addio Amici Addio Noi ci Dobbiamo Lasciare Ma ehi Io dico Che Ok Va, va, mo Cacchite Stramurta No, amico Amico, no Ehi Ehi, devi fare Ehi, calmo Costruisci piano Ok Amico Costruisci piano Non ti alterà Amico Non ti devi alterà Amico Non ti devi alterà Oh Oh Oh, ritecitei La fangula assorta Oh, ragazzi Non ci muore E' immortale Questo E mori Basta Taci tua Che te pigliasta Una cacarella Adesso Un altro Oppure Basta Quanti cazzo Siete Oh Basta No, ragazzi Incredibile Quanti cacchio sono Eccala Avangulo Via Eh, basta Basta Me ne dono giù Sei troppo cattivo Per giocare Voglio andare a dotare Il ragazzo di prima Eccolo Me ne rifto Ragazzi Mi interessa Mi interessa Me ne rifto Via Questo costruisce come un maiale Non c'è neanche più materiali Lì si Lì si picchiano Malissimo Senti Me ne andrei qua sotto I have a rift Che potremmo usare Oh cazzo C'è uno Ah questo Un abbo che camper Tipo tantissimo Se sbaglio Ho sentito io Io i rumori Li ho sentiti Mi sto immaginando I rumori ragazzi No ditemi se mi li sto immaginando Perché vi devo andare a far curare E sta qua dentro Oh ragazzi Sta qua dentro No E sta qua dentro Fidatevi Esatto E porca vacca Lo sentivo Comunque non ce l'ho carica Questa qua Oh io devo ricaricare le cose Arditi Puoi ricaricare le Santissime cose Grazie No Andiamocene qui sopra Che dite Andiamocene qui sopra Ah eccolo Bella Broggio Ma Andiamo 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 Oh What the fuck Aia Quello rompe le palle Quello Incredibile No fammi scendere Vado mai Ho una jump No no Ho una jump Dove cacchio vado Dove vado Dove vado ragazzi Siamo tutti qui Siamo tutti qui Potrei far cadere tutto Vai Fammi cadere tutto Vai No Riusciamo Sì ok Abbiamo fatto cadere tutto Vai Aia Devegli ass Una cacarella La Vado Vado Ancora Sorda Devo scendere Capite che devo scendere Abbiamo perso Abbiamo perso Abbiamo perso Porca vacca Tutti qui Tu devi morire adesso Devi morire tu È forte Si vede che è forte Però Anche se secondo me Vince lui Perché la Sì Vorrebbe aver vinto lui Assepto No, I won't give in, I won't give in, till I'm victorious, and I will defend, I will defend, and I'll do what I must, no, I won't give in, I won't give in, I'm so glorious.